Wel, bore da iawn i chi gyd. Hyfryd eich gweld chi eto ar fore sir fel hyn. Mae mis Ionawr yn mynd yn ei flaen. Yn draddodiadol o'r wythnos hon, mae'r eglwys yn Mhryden yn edrych ar undod yr eglwys. Mae'n wythnos weddi am undod Gristnogol. Traddodiadol o'r wythnos yma ym mis Ionawr. Felly, dechrau gyda y thema yna yn ein gweddiau bore yma. Ac yna gwasanaeth traddodiadol iawn, emynau, darlleniadau ac anerchiad. Dywedodd Iesu, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, fel yr wyt ti o dad, yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod ynom ni mwyn i'r byd credu mai tydi am hanfonodd i. Un corff sydd ac un ysbryd. Yn union fel mai un yw'r gobaith sydd ymhlug yn eich galwad. Un arglwydd, un ffydd, un bedydd, un Duw a thad i bawb, yr hwn sydd gorywch pawb a thrwy bawb ac ymhawb. Arglwydd sanctaidd, yr wyt ti yn un Duw a thad i bawb. Molwn di mae ohono ti ac yno ti, a mae pob peth yn tarddu ac yn bodoli. Molwn di am ei ti trwy Iesu Grist y fab, ein tywys i undod a thi ac a'n gilydd. Molwn di am ei ti trwy'r ysbryd glân, ein galw i fynegu ein hindod yn dy eglwys ac i weithio dros gymod a chytgord yn dy fyd. Molwn di am ei ti trwy dy air, ein galw ni i fod yn un fel yr wyt ti, dad, mab ac ysbryd glân, yn un tragwyddo Dduw yn oes oesoedd. Amen. A'n hemyn cyntaf bore yma, allan o ganeuon ffydd emyn, y ganfed emyn, ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando i o'r ein deisyfiadau a chryfha yn awr ein ffydd. Dau ddarlleniad y bore yma, a'r cyntaf o'r Hen Testament, a'i lyfr Brenhinoedd, un o'r darluniau o'r ryfeloedd yna rhwng pobl Duw a'i gelynion yn ystod y cyfnod yna, a'i lyfr Brenhinoedd y chweched bennod. Pan oedd brenin Syria am ryfela yn erbyn Israel, ymgynghorodd a'i weision a phenderfynu. Yn y fan ar fan y bydd fy ngwersyll. Ac anfonodd gŵr Duw at frenin Israel a dweud, gwylia rhag mynd heibio'r fan ar fan, oherwydd y mae'r Syriaid yn mynd i lawr yno.
ac anfonodd brenin Israel ddynion i'r fan a ddywedodd gŵr Duw, ac felly rhybuddiwyd ef i fod yn wyliadwrus, dro ar ôl tro. Cynhyrfodd brenin Syria am hyn a galwodd ei weision ato a dweud wrthynt, ond i ddywedwch wrth i fi, pwy ohonom sydd o blaid brenin Israel? Ond dywedodd un o'i weision, nid oes neb arglwydd, frenin, Eliseis, y proffwyd o Israel, sy'n dweud wrth brenin Israel y geiriau yr wyt ti yn ei llefaru yn dy stafell wely. Dywedodd yntau, ewch ac edrychwch ble mae ef, mwyn i mi anfon i'w ddal. Dywedwyd wrtho, y mae yn dothan, ac anfonodd yno feirch a cherbydau a byddin gref. Deithant liw nos ac amgylchynu'r dref. Pan gododd gwas Duw yn y bore bach a mynd allan, dyna lle roedd byddin a meirch a cherbydau o amgylch y dref, ac meddai, o feistr, beth a wnawn ni? Dywedodd yntau, paid ag ofni, a mae mwy gyda ni nag sydd gyda hwy. Ac yna, o'r Testament Newydd, yr Efengyl yn ôl Mathew, darn eitha cyfarwydd. Mathew pennod 18. Ar amser hwnnw y daeth y disgyblion at Iesu a gofyn, pwy sydd fwyaf yn heyrnas nefoedd? Galwodd Iesu blentyn ato, a'i osod yn ei canol hwy a dywedodd, yn wir wy'n dweud wrth eich, heb gymryd eich troi a dod fel plant, nid ewch fyth i mewn i deyrnas nefoedd. Pwy bynnag felly bydd yn ei ddyrostwng ei hun i fod fel y plentyn hwn, dyma'r un sydd fwyaf yn heyrnas nefoedd. A phwy bynnag sy'n derbyn un plentyn fel hwn yn fy enw i, y mae'n fy nerbyn i. Ond pwy bynnag sy'n achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn sy'n credu yno fi, byddai'n well iddo pe crogyd maen melyn mawr am ei wddwf, a'i foddi yn eigion y môr. Gwyliwch, rhagech chi ddirmygu un o'r rhai bychain hyn. Oherwydd rwy'n dweud wrth eich fod ei hangylion hwy yn y nefoedd, bob amser yn edrych ar wyneb fy nhad sydd yn y nefoedd. Byddai bendith Duw ar y darlleniadau o'i air. Emyd 676, rwy mi galon lan o dad i foli denw di, calon yn teimlo rhin y gwaed, dywalltwyd droso fi. Gewn ni gyflwyno'n gweddiau i'r arglwydd gweddiwn. Gan barhau gyda thema yr wythnos weddi am undeb Cristnogol, gweddiwn dros yr Eglwys. Yr Eglwys yn fyd eang,
wrth i bobl addoli mewn amgylchiadau gwahanol iawn i ni, dros yr eglwys yn ein gwlad, ei harweinwyr, ei llais broffwydol i'n cenhedlaeth ni, dros yr eglwys yn lleol, dros deulu Eglwys y Crwys, dros bawb sydd yn ymuno â ni mewn unrhyw fodd, dros ein haddoliad am gynnydd mewn gras a ffydd. Diolch hwn am yr undod sydd gyda ni rhwng holl bobl Crist ledled y byd, a pethau hynny sy'n gyffredin i ni byth bynnag ein traddodiad. Diolch hwn am fendithion ein bedydd, y peth sydd wedi ein huno ni a holl bobl Crist ledled y byd. Diolch hwn am yr ysgrythurau, am gredoau'r eglwys, a'r pethau hynny sydd yn gyffredin rhyngom, byth bynnag ein iaith, neu ein traddodiad. Gweddiwn dros ein byd. Byd sydd yn newid yn gyflym, byd sydd yn ymateb i heriau newydd. Cyflwynwn ni Dduw yr ardaloedd hynny lle mae ansicrwydd ar hyn o bryd. Cofiwn yn ein gweddiau am bobl yr Unol Daleithiau yr wythnos hon. Am bob un sydd yn ceisio cymod a heddwch, bob un sydd yn ceisio adeiladu gwell fyd. Dros arweinwyr y gwledydd, ac fe gofiwn yn benodol am yr arweinwyr hynny sydd yn dylanwadu ar ein byw pob dydd. Gwleidyddion, a'r bobl hynny sydd yn dod â'r newyddion i ni trwy'r cyfryngau, a rhai sy'n gyfrifol dros liwio y farn gyhoeddus. Parhawn i weddio dros yr ardaloedd hynny yn ein byd lle mae yna helbyl, gwrthryfel a thrais, a'r gwledydd hynny ohonynt y mae bobl yn ffoi i geisio bywyd gwell. Dros ein gwlad ein hunain, dros Gymru, a phob un sydd yn dylanwadu ar ein ffordd o fyw yn y wlad hon. Gweddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr, a'r bobl hynny sydd yn bellgyrhaeddol i dylanwad. Gweddiwn dros yr anghennus, a phawb sydd yn mynd trwy gyfnod o brawf, cyfnod o densiwn, cyfnod o amheuaeth, cyfnod tywyll mewn unrhyw fodd. Y sawl sy'n dygymod a thensiwn o fewn cylchoedd eu teuluoedd ar hyn o bryd, a'r rhai sy'n dygymod a chyfeiriadau newydd yn eu bywydau. Cofiwn am anghenion teuluoedd, pobl ifanc a phlant, yn enwedig wrth i bobl ifanc dygymod a sefyllfa sydd yn wahanol iawn i'r hyn sydd wedi bod yn draddodiadol. Dros y digartre, a'r hen, y methedig, a'r unig, a'r rhai sydd yn byw mewn ofn. Gweddiwn dros yr ymadawedig a trallodus, a'r rhai sydd wedi ymadael ar bywyd hwn yn ddiweddar. Diolch hwn am bob arwydd o gydymdeimlad, concern, gofal a chariad sydd yn cael ei ddangos gan eraill. Parhawn i weddio dros yr rhai sydd yn gweithio am meysydd iechyd, iachau a'r byd gwyddonol ar hyn o bryd. Offrymwn i'n gweddiau distaw personol, ym mhale bynnag rydym y bore yma, dros y bobl hynny sydd yn mynnu lle yn ein gweddiau, aelodau ein teuluoedd, y bobl hynny i ni'n ymwybodol o'i anghenion neu i problemau, ac fe offrymwn ein diolchiadau.
A mae bendithion hynny ar arwyddion o obaith a chariad a gofal sydd yn dod atom yn ddyddiol. Diolch am y pethau hynny ni'n cymryd mor ganiataol yn fwreol. Diolch am y cwmwl tystion a aeth o'n blaen ni yn y ffydd, yn ein hatgoffa nad ydym yn addoli ar ein pen ein hunain, ond gyda holl bobl Crist ledled y ddeiar, a gyda'r eglwys fuddugoliaethus yn y nefoedd. Am y cwmwl tystion a'r saint a aeth o'n blaen ni mewn ffydd, i gweledigaeth bellach yn weledigaeth eglur, a'i pererindod yma ar y ddeiar ar ben. Unwn ein gweddiau personol gyda gweddiau'r eglwys ym mhob man ac ym mhob oes. Cliw ni o dad nefol, mwyn Iesu Grist ein hunig gyfryngwr ac eiriolwr. Ac offrymon ni'n gweddiau gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein para beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, bellach wrth i ni symud ymlaen trwy fis Ionawr, mae'n siŵr bod, os roiwch chi goeden Nadolig i fyny eleni, bod y goeden Nadolig honno wedi cael ei ffacio mewn bocs bellach a'i roi nôl yn y llofft, yn yr atic neu yn y garej, neu lle bynnag i chi ni i chadw hi. Gwestiwn syml ar eich coeden Nadolig, os gleswch chi goeden yn y tŷ eleni, beth oedd ar dop y goeden? Seren neu angel? Pa o bai traddodiadau gwahanol, ambell i goeden yn gosod seren Bethlehem uwch ben y goeden, eraill yn gosod angel. Ac ar ein cardiau Nadolig, sydd bellach gobeithio wedi cael ei hailgylchu neu cadw, beth bynnag chi'n neud eich cardiau Nadolig. Ar lawer o'n cardiau ni, yn ogystal â'r cymeriadau traddodiadol sydd yn rama'r geni, Mair, Joseph, Bugeiliad a'r doethion, mae yna un grŵp bach arall sydd fel sy'n nhw'n aros gyda ni gweddill y flwyddyn. Falle yn eitha cuddiedig, ond eto maen nhw yno yn ein hyddoliad ni, sef yr angylion. Yr angylion. Ni'n cymryd eu lle nhw yn ganiataol, a'i rôl nhw'n ganiataol dros gyfnod y Nadolig. Maen nhw yno yn canu gogoniant i Dduw yn y goruchaf, a mae geiriau nhw bellach wedi dod yn rhan o'n hyddoliad ni, yn y gloria, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, y gloria in excelsis. A thrwy gydol y flwyddyn, mae'r syniad o angylion, falle bod e'n y cefndir i'n hyddoliad ni, yn sicr fel ymneillwyr, ond i ni'n dod ar eu traws nhw tro ar ôl tro, nid jyst yn perthyn i ddrama a stori'r geni o angylion. Mae rhyw fath o angylion, neu rhyw syniad o angylion, yn perthyn i lawer o grefyddau. Ein grefyddau yn llyllynwyr gyda'r Valkyrie. Mae Ride of the Valkyrie yn dweud un o'r darnau cerddorol eitha ysgytwol. A mae llawer o grefyddau'r byd, mae ganddyn nhw rhyw fodau dwyfol. Mae gynnon ni, fel Cristnogion, y syniad yma o angylion. A mae rhai pobl wedi cofleidio'r syniad yn fwy nag eraill. I ni fel sy'n ni yn cymryd eu bodolaeth nhw, yn credu ynddyn nhw, credu bod nhw wedi ymddangos adeg yn y Nadolig, ond angylion, beth i ni'n neud ohonyn nhw gweddill y flwyddyn. Mae yna rai draddodiadau, ysbrydolrwydd, new age, os maen nhw chi ar oes newydd. Llawer o bobl, os ewch chi lawer o ganolfannau ysbrydol yn derbyn rhôl angylion a derbyn i bodolaeth nhw fel rhywbeth digon naturiol. Os ewch chi rhywle fel Glastonbury, neu rai o'r gwyliau New Age yma, sydd yn boblogaidd i rai pobl. Cymaint o bobl yn derbyn bodolaeth
angylion. Ac mae'r ymadrodd, falle bod ni'n defnyddio fe mwy yn Saesneg, guardian angel, neu angel gwarcheidiol, yn rhywbeth sydd yn amlwg iawn ym mywydau llawer o bobl. Mae llawer o bobl wedi dweud wrthai dros y blynyddoedd, rhaid bod yna ryw angel wedi bod yn edrych ar yng ngôl i. Rhaid bod gennau ryw angel warcheidiol. Ac dros y blynyddoedd, mae cymaint o bobl wedi cael rhyw profiadau. Rhyfel byd cynta, mae'r darlun enwog cyn brwydr Mons, bod angel Mons wedi ymddangos yn y ffurfafen y noson cyn y frwydr. Beth bynnag am hanesion felly, pan ni'n edrych ar y Beibl, mae swyddogaeth angylion, eu gweithgarwch nhw, fel bodau ysbrydol, fel rhyw fath o bobl sy'n amddiffyn pobl Dduw yn amlwg iawn. Mae wedi cael ei wreiddio'n ddwfn yn yr ysgrythurau. Llyfr Daniel, er enghraifft. Angylion sy'n cau cyn ar llewod gan adael i Daniel fynd yn rhydd. Ac mae angylion yn ymddangos o flaen pobl Dduw yn aml yn yr Hen Testament. Angel sy'n agor y môr coch, yn hanes agor y môr coch yn llyfr Exodus. Yn y Testament Newydd, angel wedyn sydd yn rhyddhau Peder o Garchar yn llyfr yr Actau. A mae gynnon nhw ryw rôl fath o ryw Superman, os maen nhw chi yn yr ysgrythurau. Y gair angel yn syml yn dod o'r Groeg angelos, sy'n golygu negesydd. Rhywun sy'n dod â neges Duw i'w bobl, negesydd. Roedd Iesu hun, mae'n debyg, os ewch chi trwy'r Efengylau, Iesu yn derbyn yn ganiataol bod yna bethau fel yna yn bodoli, bod angylion yn bodoli. Ac yn yr ail ddarlleniad bore yma, mae'n sôn am lewenydd yr angylion dros ei difeirwch, bechaduriaid a rhai cyfiawn, angylion gwarcheidiol, os maen nhw chi plant yn edrych yn barhaus ar wyneb Duw I tad. Ac mae'r syniad yna, yn syml iawn, na gyd dwi eisiau gwneud bore yma, yw edrych ar y syniad yma o angel gwarcheidiol, yr hen guardian angel. Mewn llenyddiaeth, mae angylion yn frith. John Milton, er enghraifft, a'i gollwynfa Paradise Lost. Mae gyda fe ddarlun hyfryd, pedwerydd llyfr Paradise Lost, collwynfa dwi'n meddwl, lle mae'n cyffelybu y llun efo I gau o wenydd, a mae'n gweld y cae o wenydd yma yn symud yn y gwynt. Ac yn gweld hynny fel darlun o'r llun efol o angylion a'i pecellau yn symud yn y gwynt. Be mae Milton eisiau gwneud yw tanlinellu, pwysleisio grymoedd Duw, grym byddin Duw os mynnwch chi. A mae'r traddodiad yr Eglwys yn y Gorllewin wedi gweld angylion fel rhan o'r darlun. Ac yna traddodiad Catholig a traddodiad Ionawr hefyd, capten neu arweinydd llu'r angylion, neu'r nefol lu, yw Mihangel. Mihangel a'r holl saint. Dyna sy'r coleg diwnyddol yn Llandafel oedd hi. Coleg Mihangel a'r holl saint oedd hi. Ac un beth sy'n ddiddorol am Mihangel a'r saint. Roedd gan angylion am Mihangel yn benodol lle blaenllaw yn yr hen eglwys Geltaidd. Meddyliwch chi faint o lefydd sydd gyda ni yng Nghymru sydd wedi cael lle mae eglusi neu bentrefi sydd wedi cael eu cysegru I Mihangel. Llang Mihangel y Ngwynfa. Llang Mihangel y Creuddyn. Llang Mihangel Genau'r Glyn. Mae yna llu ohonyn nhw. Mae yna le hyfryd uwchben Llandeilo. Llang Mihangel Ros y Corn. Pam mae Mihangel, y prif angel, os mynnwch chi, yn cael ei gofio yn y llefydd hynny? Wel, mae'n debyg bod llawer o'r cysegriadau I Mihangel mewn llefydd diarffordd iawn, fel rai o'r llefydd. Mae rai o'r llang Mihangels yna fi sy'n sôn amdani nhw nawr. Pam? Am mai Mihangel a'r angylion, mae'n debyg yn yr Eglwys Geltaidd, oedd yn diogelu, oedd yn amddiffyn y claddfeydd, y mynwentydd Cristnogol. Ac felly, os oedd yna hen gladdfa
o'r oes cyn-Gristnogol, neu yr oes Geltaidd yn bodoli, ac eglwys Gristnogol yn cael ei hadeiladu ar y safle. Yn meddwl yr eglwys Geltaidd, roedd rôl gwarcheidiol yr angylion, a Michael, Mihangel yn benna, yn dod mewn iddi. Felly, Mihangel oedd y cysegriad mwyaf amlwg a mwyaf cyffredin i'r llefydd dinod hynny. Sylwch, pan ewch chi, ar ôl i'r busnes yma clirio, pan ewch chi allan i gefn Gwlad Cymru, cymaint o eglwysi gwledig iawn sydd wedi cael eu cysegru i Fihangel a'r holl angylion. Mae hwnna'n perthyn i rai traddodiadau yn yr eglwys, ac yn yr offeren, babyddol offeren y meirw, mae Michael a Mihangel yn cael lle blaenllaw gyda'r angylion yn y gweddiau. Ond i ni yn y traddodiad Protestanaidd, mae hyd yn oed rhywun fel Billy Graham. Billy Graham cyhoeddodd y llyfr yn y 70au, Angels, llyfr eitha dylanwadol yn y byd Protestanaidd, lle nad oedd yr syniad yma am weithgarwch angylion yn amlwg iawn. Billy Graham yn sôn am esiamplau o waithgarwch angylion yn y cyfnod modern. Oedd Billy Graham wedi disgrifio nhw fel swyddogion dirgel Duw, God's secret agents, swyddogion dirgel Duw. A'r syniad yma oedd gan Billy Graham bod Duw yn gwahanol ffyrdd yn danfon negeseuon ato ni trwy bobl eraill, neu trwy bodau eraill. Nawr, beth am heddiw? Bod i'r angylion, a buon ni'n cofio amdanyn nhw ar ei gynadolig, oedden nhw ddiwaith heddi. Oedden nhw rhywbeth sy'n perthyn i chwedloniaeth, oedden nhw rhywbeth sy'n perthyn i fytholeg yr eglwys, oedden nhw rhywbeth sy'n perthyn i gyfnod y Beibl yn unig, lle o bosib roedd pobl ddim yn deall llawer am y byd goruwch naturiol, neu os gan angylion rôl a lle yn ein meddyliau ni fel Cristnogion heddi. Fel eglwys, byd-eang, beth bynnag yw'r traddodiadau. Mae yna rai pethau sy'n gyffredin, y sacramentau, ysgrythyrau, a credoau. Mae bodau negeswyr, negesyddion, os mynwch chi, God's secret agents, fel angylion, yn chwarae i'r rhôl yn y gwahanol traddodiadau. Lle ni'n clywed angylion heddi? Wel, o bosib mae'n bywydau ni yn brysur iawn. Mae'n anodd uwch ben sŵn y byd, rhythr y byd, a'n amharodrwydd ni ambell waith i sylwi bod Duw yn gweithio mewn dirgel ffyrdd. Ydy'n defnyddio'r ymadrodd yna mewn dirgel ffyrdd, mae'r arglwyddiwr yn dwy'r ni waith i ben. Ond sut mae'n neud hynny? Lle mae'r angylion? Pwy ydyn nhw? Mi allwch chi dderbyn neges oddi wrth Dduw trwy ymryfal ffyrdd. Y ffyrdd traddodiadol, fel o'n i'n sôn, y sacramentau, ysgrythyrau, gwaithgarwch yr eglwys. Ond beth am y geiriau hynny sy'n sydyn yn dod atoch chi trwy enau rhywun arall? Beth am y persona sydd yn sydyn yn ymddangos ar eich bwys chi mewn cyfnod o angen? Beth am y dieithrin hwnnw sydd yn sydyn yn ymddangos yn eich bywyd chi ac wedyn yn diflannu? Ond ych chi'n dysgu rhywbeth trwyddo ef neu trwyddi hi. Beth am y bobl hynny sydd yn sefyll wrth erchwyn gwely gyda claf? Beth am y bobl hynny sydd yn gweithio'n ddiwyd mewn labordy, yn ceisio dod â newyddion da i fywydau pobl? Mae angylion yn ymddangos mewn amryfal ffyrdd. A falle, mae'r her i ni yn ein bywydau sydd, tueddu fod yn fywydau sydd yn eitha secular ar hyd o bryd, yw ceisio gwrando ar sŵn yr angylion. Am o'n i yn rhythr y Nadolig cyntaf yna, roedd angen clusfeinio i wrando sŵn yr angylion. Ac ambell waith yn ein bywydau ni'n gorfod clusfeinio mwyn clywed llais Duw. Ond diolch iddo, mae'n dod i ni yn aml iawn trwy'r holl wahanol ffyrdd yna. Pobl, y gair iawn ar yr adeg iawn. Presenoldeb rhywun, just ar yr adeg cywir am i ni i angen. Y geiriau hynna o gonsarn, gofal a chariad sy'n dod ato ni trwy bobl eraill. Pobl sydd yn cael eu defnyddio gan Dduw i fod yn negeswyr, yn swyddogion dirgel Duw.
A'r werth mwyaf yw bod Duw yn cynnig defnyddio pobl digon gyffredin, fel rhyw fath o angylion yn ein profiadau ni. Gweitha I ffeileddau, mae Duw yn gallu dod â'i ras i'n bywydau ni trwy bobl eraill. Gweitha ein ffeileddau ni. Mae gynnon ni'r fraint o ddod â negeseuon Duw at bobl eraill yn ei hangen. Ac fe gewch chi gip ar angylion pan ych chi'n gweld cariad ar waith. Fe gewch chi gip ar angylion yng ngwyneb plentyn, yn ei llawenydd, yn ei hwyl. Fe gewch chi gip ar angel yng ngwyneb rhywun arall sy'n profi tangnefedd o bosib yn ei bywydau. Fe gewch chi gip ar angel yng ngwyneb dieithrin sy'n ymddangos ac yn gwneud rhywbeth I chi, drostoch chi, yn gwbl ddidal neu'n ddiddiolch. Fe gewch chi gip ar angylion yng ngwyneb cardotyn, wrth I rywun godi ben ac edrych arnoch chi, wrth I chi siarad nhw wrth ochr y stryd. Fe gewch chi gip ar wyneb angel yn aml iawn yng ngwyneb person ifanc, digartre, sy'n troi atoch chi ac yn siarad â chi ar y stryd. A'r her I chi a fi yw sylweddoli bod Duw yn defnyddio y pobl felly, a bod I angylion yn dal yn gwerthfawrogi ein profiad. Gewn ni droi at Duw yn gweddion. O ddiw ein tad, ni'n diolch I ti am y bobl hynny sydd yn ymddangos fel angylion yn ein profiad ni. Y bobl sydd wedi dod ar ffydd atom. Y bobl sydd wedi cynnig I concern a'u cariad tuag atom, yn enwedig mewn dyddiau blin ac anodd. Diolch I ti o arglwydd am yr angylion hynny sydd yn lledaenu newyddion da yn ein byd. A rhai sydd yn gweithio ym meysydd iechyd, gwyddoniaeth a gofal. A rhai sydd yn gweithio ym myd efengyl tangnefedd ein Duw. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. A'n hefyd ola ni y bore yma, 434. Unwn a llir angelaeth gŵr mewn mawl i'r nefoel air, datguddiwyd dyfnder cariad iwr am rheseb mab y sair. 434. Cynorthwya ni o dad I fod yn sianelau dy dosturi a thgariad di, ymysg dy bobl ym mhob man. Ewch mewn tangnefedd I wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fwn eich plith a gydrigo gyda chi, y dydd hwn
ac yn dragywydd. Amen.